Ke kamata tou tapuakiga i taimi tenei ki se talo. E aofia foki ei tou talosaga fakafetai, fakatoesega mo tou manakoga. Tatou ifo ma talo ki te Atua. Te Atua te motou Tamana telā i luga i te lagi. Ko Iesu Keliso te motou Aliki, te motou Fakaola i loto tokotasi. Tou Agaga Tapu te motou fesoasoani sili i aso takitasi o motou olaga. Ulufale mai matou ki ou mua, taeao fou, taeao gali, taeao manuia tenei. Mai matou tapuaki atu ki a koe te Atua i luga i te internet tenei. Fakafetai matou ki a koe te motou Tamana alofa, mo tau tausiga, tau leoleo gali ki luga i a matou katoa i te vaiaso katoa tenei ko mavae atu. Penei foki mo aso takitasi o motou olaga, ke oko ki taeao fou tenei, ko mafai ne matou o penei atu i ou mua te Atua. Fakafetai matou ki a koe te motou Tamana alofa, mo tau foai mo matou i aso takitasi o motou olaga, meakai, mea inu, mea lavalava matou ki ai. Ke oko ki fale konei ne aumai ne koe mo mea katoa i ai mo tausi matou. Fakafetai matou mo te mafutaga gali o tou Agaga Tapu i o motou olaga. Takitaki ne ia matou, tena musumusuga gali o motou loto te Atua, kae maise ko tena kaufetasi mai ki luga i matou, taimi e lagona ne matou te mamafa o motou amoga e amo. Fakafetai foki matou mo tau muna tapu ne tuku mai ne koe e faitau matou ki ai, ke maua ne matou ne akoakoga e fesoasoani takitaki ki ei a motou olaga. Kae koi ola matou i te olaga kausaki tenei. Fakafetai foki matou ki a koe te motou Tamana alofa mo tou tali alofa mai ki luga i a matou, i manakoga o matou e uke e tuku talosaga atu ne matou. Mea mataku, mea hapole, manavase matou ki ai, ke oko ki mea kolā e fia fai matou ki ai te motou Tamana alofa. Fakafetai mo tou foai mai, mo tou tali alofa mai ki luga i o motou manakoga katoa te Atua. Ke oko foki ki manakoga a matou seki tuku talosaga atu, kae ko leva loa ne talia mai ne koe. Ke vikia faeloa tou igoa tapu Tamana alofa. Fakasilisili te motou fakafetai i mea katoa, ona ko tau mea alofa tafasili i te maluga mo matou katoa. E ala atu i a Iesu Keliso ne tuku mai ne koe, ke ola ia i te lalolagi tenei, ke akoako mai ne ia matou ki te mea e tau o ola o fai ne matou i te olaga tenei. Ke oko ki tena mate i luga i te satauro, maligi tena toto tapu ke magalo ei agasala a matou katoa o fanau fifai i te lalolagi tenei. Maua foki ne matou a te fakaolataga e ala atu i tena tu manumalo mai te mate. Fakafetai te motou Tamana alofa. Fakatoese, fakamaulalo matou ki ou mua te Atua, lavea mai ne koe matou takitokotasi e fonu ki luga i te agasala. Agasala matou i pati e fai ne matou, mea e fai ne matou e mafai ei o maea lesitino te Atua. Se fai ne matou motou tiute mo galuega mo te fakamaoni. Te fulitua matou ki te musumusuga gali tau Agaga Tapu, mo te se tautali matou ki au fakatonuga ko oti ne aumai ne koe mo ola i ei matou te Atua. Tofu matou takitokotasi mo motou agasala. Tofu matou ki motou fakatekaiga e agasala foki matou i tulaga kesekese. Ke oko foki ki matou pelā me se community tau ekalesia. E tofu foki matou mo agasala, tatoga, vaivaiga o matou te Atua. Tutonu gali tenei matou e talo ki a koe ke alofa koe, ke fakamagalo mai ne koe motou agasala katoa ki te toto tapu o tau fagasele ko Iesu Keliso, telā ne mate i luga i satauro ke magalo ai matou te Atua. Akai matou ki a koe te motou Tamana telā i luga i te lagi. Faiga tapuakiga a matou i ou mua i tutonu tenei. Matou e talo ke kau fakatasi mai tou Agaga Tapu ki luga i a matou. Takitaki ne ia te motou faiga tapuakiga ke iku mo te manuia te Atua. Ko tau muna ko oti ne aumai ne koe ke fakalogologo ki ei au fanau. Te Atua matou e talo, fakatasi koe ki luga i tau muna. Fakagalue ne koe ke ola i olaga o au fanau katoa fakalogologo. Ke ola tau muna ke fua mai ki ne fuataga lei, fuataga e uke, fuataga o te manuia e avatu ei ou vikiga mo tavaega te motou Tamana alofa. Talo matou ki a koe te motou Tamana alofa, mo au fanau Tuvalu katoa konei solo mai ki te laumua tenei. Ke alofa koe, fakamanuia ne koe latou, galuega, tiute, mo tofiga ko oti ne kalagagina ne koe latou ki ai te Atua. Fakamanuia ne koe olotou galuega e fai ke fua mai ki fuataga lei mo fai a mea e vikia kae tavae a tou igoa tapu. Tuku atu foki ne matou ki ou mua latou ne mai o sala manuia e ala atu i akoakoga mo lotou kaiga. Fakamanuia atu koe ki luga i a latou. E isi foki ne au fanau e oko mai ki te laumua tenei, sala manuia ki olotou masaki te Atua. Molimau fakatasi ne matou, e isi ne taimi ko gata a mea e mafai ne tou pisinisi o fai. A ko matou e fakalagolago ki a koe te Atua, ke avatu ne koe te ola mo te malosi katoatoa. Fakamanuia ne koe taumafaiga katoa a latou konā e galue fakaimasaki tenei o lotou masaki te Atua. Ke mafai latou toe foki atu mo te manuia ki Tuvalu, toe fetaui latou mo kaiga taugasoa e fakatagi mai te Atua. Te motou Tamana telā i luga i te lagi, talo matou mo tau ekalesia, mo galuega e fai ne latou te Atua, fakamanuia ne koe te Atua. Maise tau ekalesia e suva nei poloteki lasi ki te Lau Olive, te fakatuga o tou fale tapu te Atua. E lavea mai ne koe, e se lava i omotou lima a te malosi fakafoitino penā foki te mea tau tupe. Kae ko matou e fakanā kae fakalagolago ki a koe Iesu Keliso, e maua i ei te lava kae toe te Atua. Te motou Tamana telā i luga i te lagi, talosia foki ne matou omotou taina mo tuagane i te igoa o Iesu, e fai tau galuega i te lalolagi tenei. Fakatasi atu koe ki luga i a latou katoa, ke avatu faeloa ne koe te malosi fou ki luga i a latou te Atua, ke toa olotou loto, malosi latou, olotou foitino, olo atu tala i tau tala lei te Atua. Ke fakamanuia ne koe a fuaga o olotou galuega, mo fai a mea e vikia kae tavae tou igoa tapu. Tuku atu foki ne matou ki ou mua latou konā e nofo i tulaga takitaki te Atua. Fakamanuia ne koe olotou galuega e fai, ke iloa foki ne latou mo fai olotou tiute mo te mataku ki a koe, te ava ki a koe, mo te alofa ki a koe, maua i ei ne matou a takitakiga gali mai luga i a latou te Atua. Masaua ne matou te motou malo Tuvalu te Atua, mo ana taumafaiga, mo ana atiakega, mo ana pulapulaga e fai ki te lei o ana fanau Tuvalu salalau i te lalolagi, kae maise i te fenua tonu. Fakamanuia ne koe latou te Atua. Fakamanuia ne koe te motou malo, tou kau fakatasi atu. Fakamanuia mai foki koe ki te malo o Fiti tenei, e onoono mai ki tausiga o matou i te fenua tenei. Fakamanuia ne koe te Atua. Tausi mai koe ki luga i au fanau salalau i te lalolagi, auā ko te fakamaseiga o te COVID-19 tenei e fai aka. Ko oko loa te lagona ne matou a te fita te Atua i te fui oti atu. Matou e talo, kau fakatasi mai koe, taki mai ne koe matou ki tua mai te masaki fakamataku tenei mo ana fakamaseiga katoa. Te motou Tamana telā i luga i te lagi, e uke manakoga matou fia laulau atu, kae talitonu ko matou ko leva ne lavea mai ne koe, kae tuku atu katoa loa ne matou ki tau fakasoaga alofa. Te igoa o Iesu Keliso, talo atu i ei matou katoa nei. Amene. Te tusi faitau a tatou e maua i te Feagaiga Fou. Feagaiga Fou, te Evagelia a Ioane, tena mataupu e 6, fuaiupu 1 ki te 15. Ioane e 6, fuaiupu 1 ki te 15. Ke fakalogologo tatou ki te muna mai loto i tena Tusi Tapu. Ko te fagaiga ne Iesu te 5000. Mai tua ifo o mea konei, fano ei a Iesu ki te isi feitu o te namo o Kalilaia, io me ko te namo o Tipelia. Kae ko tautali atu i a ia a tino e tokouke, i te mea ne kilokilo latou ki galuega fakaofoofogina ne fai ne ia ki tino masaki. Ne fano a Iesu ki luga i te mauga, ne nofo ki lalo fakatasi mo ona soko. Ko pili te Paseka, ko te kaiga faka-Iutaia. Ne fakapelā ake a mata o Iesu, lavea ei ne ia a tino e tokouke e o mai ki a ia. Ana muna ki a Filipo, Tefea te koga ka mafai ei ne tatou o togi mai ne falaoa ke kai ei a tino konei? A te muna tenā a Iesu, se muna tofotofo fua, i te mea ko oti ne iloa ne ia tena mea ka fai. Ne tali atu a Filipo, Kafai e togi mai ne falaoa ki se 200 tupe siliva, ko te mea ke tofu te tino mo ne mea e se lava. Ko tena soko e tokotasi ko Anitelea, ko te taina o Simona Petelu, ana muna, E isi se tamaliki tenei, e isi ne ana puta falaoa e lima, mo ika foliki e lua mata. Kae se a te aoga o mea konei, o mea kona ki tino tokouke konei? Na Iesu, fai atu ki tino ke nofo ki lalo. A te koga tena se koga mokua, tela nofo ei ki lalo a tino. Kati ko te 5000 te aofaki o tino. Ne puke ne Iesu a falaoa, kae ne fai te fakafetai. Tela tufa atu ei ki tino kola e nofo i lalo. Ne fai foki pena ki ika, ne tufa atu ki te mea e manako ki ei latou. Ko makona katoa latou, tela fai atu ei a Iesu ki ona soko, fakamaopoopo katoa a mea ne toe, ke seai eiloa se mea e fakamaumau. Tela fakamaopoopo ei ne latou e tusa mo te 12 tapola ne fonu i mea ne toe mai puta falaoa e lima, ko mea kona ne toe mai te manakoga o tino kola ne kai. Ko iloa ne tino kona te fakailoga ne fai ne Iesu, fai ake ei olotou pati, e tonu eiloa ko te pelofeta tenei ko vau ki te lalolagi. Ko iloa foki ne Iesu me ka o mai latou o puke fakamalosi a ia mo fai te lotou tupu. Tela toe foki ei a ia tokotasi ki te mauga. Ke fakamanuia ne te Atua tena muna ne fakalogologo tatou ki ei. Ke viki atu tatou ki te Atua i se pese ko oti ne fakatoka mai. Fakafetai mo te pese. Ko te lauga i te igoa malu o te Atua Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Amene. Te ulu o taku lauga e fai penei: E lava kae toe i a Iesu. E lava kae toe i a Iesu. Te matua e maua i te tusi ko oti ne faitaugina ne tatou i te Ioane e 6, fuaiupu e 1 ki te 15. Kae ko te fuaiupu e 13 e mai ne aku mo fai te matua a tatou, e fai penei: Tela fakamaopoopo ei ne latou e tusa mo te 12 tapola ne fonu i mea ne toe mai puta falaoa e lima. Ko mea kona ne toe mai te makonaga o tino kola ne kai. Se tala ko masani ki ei te tala tenei. Ko masani ki ei tatou i te tala tenei ki te fagaiga ne Iesu te 5000. Kae i taku lauga tenei, ko puke mai ne au e tolu a mea taua ne tupu i te tala tenei mo fai ki ei ne akoakoga mo tatou. Te mea muamua, ko meakai io me ko te oso o te tamaliki tagata tenei te tala. Ko meakai io me ko te oso o tamaliki tagata tenei te tala. Te lua, ko te tofotofoga ne Iesu ona soko. Ko te tofotofoga ne Iesu ona soko. Te tolu, ko te fagaiga ne Iesu a te 5000. Ko te fagaiga ne Iesu a te 5000. I te tala o tamaliki tagata tenei mo tena oso, e manako au ke kilo tatou ki te feitu tenei. Me isi ne ana meakai ne fano mo ia i tena malaga o fakalogologo ki akoakoga a Iesu. E isi ne ana meakai ne fano mo ia i tena malaga o fakalogologo ki a Iesu. I tausaga fou tenei, ne a nei au mea ne fakatoka mo fano koe i tau malaga? Ne a nei au mea ne fakatoka mo fano koe i tau malaga? Te oso o tamaliki tagata tenei e talitonu te loto ne fakatoka ne tena matua io me se tino i loto i te lotou kāiga telā e alofa tonu ki a ia. Te pogai o te fakatokaga o meakai, me se manako ko te tamaliki tenei ke likiliki i taimi o tena malaga. Se tiute tāua o tāua matua, penei foki mo tino i loto i te kāiga, o fakauta tamaliki ke lava mo tena oso i tena auala o sala tena manuia. Fanau Tuvalu e solo mai ki te laumua tenei. Ko oulua ne fakasele mai oulua kāiga. Asi ki loto i a oulua kete meakai ne fakatoka mai ne lua kāiga mo te folauga i te olaga tenei. Me ne a oulua oso ne mai mo koulua? Tukeli foki lalo i tau kete o te 2022, me konā e takato mai ei ko muna akoako mo muna fakamalosi mai ou matua mo tupuna. Muna fakatefenua e paku i loto i fale kaupule mo fakamalosi tou loto. Muna mai te Tusi Tapu a te Atua mo takitaki ki ei tau folauga. A tou oso ne fakatoka mai, e tau o fakapiki ne koe ki tou foitino. So se koga e fano koe ki ei, e tau o tauave ne koe tou oso tenā. Mo a e likiliki koe i tou auala fano sala tou manuia. Te lua o mataupu e manako au ke kilo tatou ki ei, ko te tofotofoga ne Iesu ona soko. Tofotofoga ne Iesu ona soko. Ka kilo koe ki soko, a latou ne takitaki ko oti ne filifiligina ne Iesu ke olo o akoako atu a tino e uiga mo te malo o te Atua. E aofia i galuega a latou ko te faiga o vavega, fakalei masaki, a tuli a temoni ki tua mo tino pokea, mo nisi mea fakaofoofogina. Kae i te tala tenei ne faitau tatou, a te tofotofoga ne fai ne Iesu ki ona soko, ke fagai ne latou te vaitino lasi ki tenei, 5000 tagata, kae siki lau a fafine mo tamaliki. Te manakoga a Iesu ki ona soko ko koloa te mafa. Ko ai katoa e mafai ne ia o fagai a te lafutino konei? E seai nei ne meakai a latou te kau soko, io me ne tupe e lava mo togi mai ne meakai mo fagai ki ei a te vaitino lasi tenei. Kae tiga i ei, Iesu e alofa eiloa ki te vaitino, ke fagai ke makona. Ko oti ne fagai latou ki akoakoga a Iesu, nei ko manako Iesu ke fagai latou ki meakai fakatefoitino. Se manako a Iesu ke tuku atu te vaitino tenei ke olo likiliki. Se tiute tāua o so se takitaki, ke mo a e tuku atu a tino mai lalo i tena tausiga ke olo likiliki. Kae ko te tali a Iesu, kae ko te tali a soko Iesu ki tena manakoga, ne tali e masani o fai ne tatou i vaega tulaga faigata penei. Tali muamua, se lava i tupe. Tali i te lua, e mu mea meakai konei, se taitai o lava tatou i ei. Tali fakatagata e faigofie ki. Numela te aofaki o tino, te aofaki o tupe, mea loa ko maua tali. Te tali fakatetagata e sala faeloa ki te faigofiega, ki te vave, kae maise ke na pono te manakoga tenā me se mafai o fakataunu. Tali fakatagata e vau eiloa mai tena mea e lavea mo tena mea ne maua, tenā, tenā eiloa. Io i nisi taimi, ko tou ki a taimi e fakamaumau ki te numelaga o te lasi o te fakalavelave. Tukaki ei te loto ona ko tupe e mu mea. Telā, kae ko puli a tatou Kelisiano, me i te tali ki tou fakalavelave i taimi katoa, e se ko tupe, kae ko Iesu. Tupe mai kae olo, kae se lava foki. Kae ko Iesu, Tena loa e fakatali mai ke tapa atu koe ki a ia. Ko ia e nofo mo te lava kae toe. E tau foki tatou o fai penei mo soko Iesu. Fakaasi ki a Iesu te tulaga o te se lava e nofo mo koe. Ko ia fua tokotasi mafai ne ia o fesoasoani atu ki a koe o fuli tou olaga se lava ki te lava kae toe. I te taimi ne fakailoa atu ne soko ki a Iesu tulaga o te se lava o latou, muna Iesu ki a latou, fai ki te vaitino ke sagasaga ki lalo. Fakaasi mai ne Iesu ki a tatou i tulaga o te se lava, e se tau mo tatou o gasesese io me manavase. Fakalogo ki tena fakatonuga, sagasaga ki lalo. Be calm, sit down and wait for his next instruction. Tasi fua tau mea e tau o fai, ko te fakalogo ki te leo o Iesu. A te fakatonuga tenei a Iesu ke fakasagasaga ki lalo te vaitino, e fakaasi mai foki me i te akoga ki te vaitino mo soko foki o Iesu e siki oti. Kafai o koe te tiute o fakasagasaga ki lalo te vaitino, fano eiloa o fai tou tiute tena. Kafai koe ko te vaitino, tou tiute ko te sagasaga, kae fakatali me se a te mea a Iesu ka fai. Sagasaga foki loa koe ki lalo o fakatali me se a te suā fakatonuga mai a Iesu. Fakalogo kae tautali ki te leo o Iesu. E akoako mai foki te tala tenei me e se lava i lima o soko te fagaiga o te vaitino. E manakogina ne latou a Iesu ke fakasoa atu ne ia ki a latou a meakai mo fagai ki ei a tino fakalogologo. Takitaki, se tiute tāua o koe mo au o fano faeloa ki a Iesu ke fakauta atu ne ia koe ke mafai ne koe o fakataunu ou tiute takitaki. Se fai fua pelā ko takitaki te malo, ekalesia mo fenua. Takitaki foki i loto i kāiga e tau o olo ki a Iesu i taimi katoa ke fakauta mai latou ne Iesu ki tiute o latou i loto i olotou kāiga, kae ka maua i ei a te lava kae toe. Nisi taimi e fanaka te loto kaiū. Taofi au mou mea ne maua, auā me ko tou mou tala. Ko koe fua tokotasi e lava i ei. Nisi taimi te loto e tukaki ona ko to foliki tau mea i ou lima fakatau atu ki te manakoga ke fagai se aofaki lasi o tino penei. Kae ko akoako mai te tala tenei ke avatu ki a Iesu au mou mea konā i ou lima, meakai, tou malosi, tou taimi, me ko ia fua e fuli ne ia a te se lava ki te lava kae toe. Tiga i ei te mutana o meakai ne maua, Iesu ne tago ana lima ki ei, kae fai te lotou fakafetai ki te Atua, koi tuai o tofitofi atu ne ia ke kai latou katoa. Akoakoga tāua mo tatou takitokotasi. Ke fakafetai faeloa tatou ki te Atua mo mea e maua ne tatou. Me uke, me foliki, me ne nofo koe i mata o tokoukega, io me ko koe tokotasi fua, e tau eiloa mo koe o fakafetai ki te Atua mo tena fakasoaga gali ki luga i tatou katoa. I te otiga o te lotou fakafetai, ne tofitofi ne Iesu a falaua mo ika kae tuku atu ki ona soko ke olo o tufa. Fakaofoofogina me ne mafai pefea o uke ki a meakai ne maua mai falaua fua konā e lima mo ika e luagamata. Koi foki eiloa ne ia i a latou ka kai kae toe valevale a meakai. Ailoga foki tamaliki tagata tenei a ia meakai konei, kae oko aka loa ki tena mafaufau me i a ia ka kai ana meakai kae toe valevale. Kae maise ke fagai ki ei se vaitino lasi penei kae toe foki. Fakaofoofogina a fakamanuiaga a Iesu ne fai. Fakaasi mai konei me kafai e tuku atu ne koe au mea ke pule ne Iesu, fakasoa mai ne Iesu, kae ka malie koe i a koe ko makona. Makona foki mo tino i ou tafa. Ko aoga tou oso ne vau mo koe i tou kāiga. Fakamaumeagina ne Iesu ke makona koe, makona foki a tino i tokouke. Lavea foki ne tatou i te tala tenei me moise ai a Iesu penei fakaalofa te vaitino tenei mate i te fia kai. Moise ai foki a Iesu i tatou i tou olaga, penei tatou e takasese foki i te fia kai, galo atu foki eiloa ki te pouliga. Ko Iesu fua te falaoa o te ola, Ne fakameaalofa ne ia tena foitino mo tena toto tapu ke togi ki ei tou agasala, sao tatou mai te mate, kae ke maua ne tatou a te ola e se gata mai. Te tala e seki oti fua i te kaiga makona eiloa. Ne isi foki se fakatonuga fakaopoopo a Iesu ne fai ki ona soko. Ne fakatonu atu a Iesu ki ona soko ke tae katoa fakalei a meakai toe. Ne fai eiloa ne soko konā, kae tuku atu ki tapola, kolā ne maua ne latou e 12 tapola fonu mai meakai toe. Te akoakoga tenei mai te fakatonuga fakaopoopo tenei a Iesu, ko tatou ke atafai ki tou fakamanuiaga mai te Atua. Ke taetae mai o teu fakalei, me aoga eiloa mo suā taimi, io me ko suā tino. Se taimi gali penei, ke toe onoono koe ki tou olaga. Me ne a nei ou fakamanuiaga mai te Atua e se fai ne koe fakalei? Se taumate ko au tupe, au koloa, tou malosi, ou taimi, mo mea e fiafia koe ki ei, mo nisi mea aka. Fuli tou olaga fakamaumau ou fakamanuiaga mai te Atua ki se olaga fou. Ola i se olaga atafai ki ou fakamanuiaga mai te Atua. E maua i ei ne koe te uke, kae seai se mea ne fakamaumau. Ka matea foki ne koe i ei tau kete meakai e fonu kae oma ki tua. Mo te saelega ki mua, fakapiki tou oso ne vau mo koe mai tou kāiga, ke piki ki tou foitino i taimi katoa e malaga i ei koe. Sa tapala o tuku atu ki a Iesu tou oso ke fakamanuia ne ia. Atafai ki ou fakamanuiaga mai te Atua. Fai mai te ulu o te lauga, e lava kae toe i a Iesu. E lava kae toe i a Iesu. Fakafetai lasi. Ke fai tou talo fakaoti. Te Atua te motou Tamana telā i luga i te lagi. Fakafetai, fakafetai matou mo fakatokaga gali mo matou i taimi katoa te Atua. Kae maise ko te kau fakatasi mai o koe ki luga i te motou faiga tapuakiga i ou mua i taimi tenei te Atua. Te Atua te motou Tamana alofa, matou e talo te Atua ko tau muna e fakalogologo ki ei au fanau, ke fakamanuia ne koe te Atua, ke galue ne tou Agaga Tapu ke ola i olotou loto mo olotou olaga, ke fua mai ki ne fuataga e uke, fuataga manuia, fakafoki atu i ei ou vikiga katoa te Atua. Fakamanuia mai koe ki luga i a matou katoa fakalogologo i te saelega fou i te vaiaso fou tenei te Atua, ke iku mo te manuia i tou kau fakatasi mai. A ke tumau mai faeloa te alofa o koe Iesu Keliso mo te fakatasiga o tou Agaga Tapu ki luga i a matou katoa. Te igoa tapu foki loa o Iesu Keliso e ala atu atu i ei matou nei. Fakafetai lasi. Amene. Ia, fakafetai lasi ki a koutou katoa mo tapuakiga ne fakafesagai mo tatou. Ke alofa te Atua fakamanuia ne ia tena muna ne fakalogologo tatou ki ei. Ke manuia katoa koutou i te vaiaso fou tenei, penei foki mo tausaga fou tenei. Manuia.